Ek dagi bana bana AC roomottun boide boide Arunachalor Changmagunore dor habadonne. Hono jone government-e hi guribar sar, tar hi intention, hi objective, se bepare ajol hodani nigilebar chesta gottonni, janibar sadonni, ground reality hi, borongso ugudo gurine ek dagi ground reality hobor no peye gurine madi survey guribatte mana gotton. Madi survey an olode Changmaunotte ekkan dol sujug ecche de ikkinu. Hon manye AC roomottun boide boide Facebookot live guri guri dor habanne siyen doi. Ami dorene hi pebong? Dorene lab nei kine. Hissu bedelam no peye gurinei, hissu ground reality hobor no peye gurinei, mul totto hobor no peye gurinei, magana magana se manuchune ama innocent manuchunore dor habanne. Buje dedonne, dor habadonne, ei survey an no guribatte. Ground reality hobor no peye gurinei. Ajol hoda batta bet no peye gurinei. Ta ikkunu main question olode, sorkaror larger objective an hi? Sorkare finally hi achieve guribar sar ei survey an doi? Je indication an pa or siyen olode sorkaror uddeccho lare lare gurine Changma Hajong issue bo solve guribar, Changma Hajong problem an sej guribar, thum guribar. Changma Hajong madi survey gorana olode sorkaror se larger objective anor podendi first step, ek huj Changma issue bo solve guribar podendi. Senotte jedokkani amar Changmar adam age siyeni ei barbot, ei survey anot recognize adam ijebe survey gora puribo, porendi bej osubide noi para. First things, government-or intention hono ama issue bo solve guribatte tar ebo sidu intention nei. First of all, je AAPSU age, AAPSU yo hono din te hi hoide ama issue bo solve guribatte te hi hoide no sa. Juni really sedo tara edok bilon solve gotto, government-e edok bilon hi hoide solve gollon hi hoide. Te je ingle recently je land survey je jinissan gotto, siyan olode hi hoide AAPSU-r ekkan hi hoide tara hi hoide pressure-o darai je state government-e te siyeni guri par. Siyanot ami hingiri bicches gottong je hi hoide government-e hi hoide ama issue bo solve gore guri ami hene support guribo hi hoide. Jiyot nahi hi hoide amar goda bek, besibak maximum adamani hi hoide se iye bare oi jabogoi hi hoide. Ami do bekkun hi hoide bipodot poribo, puro ajat somoi para obo. Te je jinissan te gorer openly, je tar dain tokso jugendi hi hoide oi urinedi, iyan bohut te marattok bhulo ham gorer. Ekkan te bujana dorkar hi hoide te ei dhoronor hi hoide mui hi gorongor. Openly guri hi hoide mui manuchunore, state government-ore mui hi hoide ama nijor poja iyegeni hi hoide bidire information ani mui provide gorongor. Aam jonta, general public-kunore te hi hoide misleading gore te through ta se iye channel-o jugendi. Public-kunore mui hi hoide iyene hobar sembe, hi hoide je land survey ano, iyanot totally hi hoide oppose hi hoide gorana proyojon. Amar je aro Arunjiti je hamani gorer, iyan bari dok pacchonne, amar bekkune miline tara hi hoide iyan hi hoide bojona dorkar, aro te sinikken hi hoide ham no gorok. Te hi hoide man public-kunore mislead no gorok. Hono prokare cooperation dibar hamar proyojon-o nei di. Hene dibo, he? Amar iyot hi hoide tara loi juni cooperate in case dide bukke, that mean ami consent dei. Amar morji age. To in case legal to iye juni locche bukke oi, ba court-ot jacche bukke, to se hingiri justify guribe goi. Toma consent no thele te government-e do guri no pare. Se nije party oiyo, party ago. He, iye automatic court-ot prove obo. Senotte ama nijo safety iyanotteyo legal iyegan se baje ragebatte amar siyot amar siyenottun durot tha poribo. Ami siyenottun baji tha poribo. De government-e let it go, ta ham te guri thebo. Ami objection gorleyo, cooperate no gorleyo, ta ham te guri thebo. Iyan olode clear, abe dega jai.